Андреева Людмила Никитична. Аха, эпӗ Элӗк районӗнче Кураккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Малтан ӗнтӗ агрономра ӗҫленӗ семен инспекцинче чылай ҫул. Пенси ҫине тухсассӑн халӗ вӑхӑт нумай. Мӗн тумалла? Ахаль ларсассӑн вӑхӑт иртмест. Чун киленӗҫӗ чӑваш тӗрри ҫине кӗрсе карӑм. Чӑваш тӗррине музей ӗҫченӗсем кӗртсе ячӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем вӗрентнипе. Халӗ Живы узор чувашский тенӗ виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнтӑм, виҫҫӗмӗш ҫул ҫӗнтертӗм. Пӗрремӗш ҫул виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Пӗлтӗр номинаципе за историчность те йышӑнтӑм те кӑҫал иккӗмӗш вырӑна йышӑнма пултартӑм. Акӑ ӗҫсем ӗнтӗ куклӑсемпе те интересленетӗп, масмаксем те ҫыхатӑп, мӑйҫыххисем те. Хамӑн ҫире чӑваш кӗпе, ку иккӗмӗш кӗпе ман. Виҫӗ хӗрача манӑн. Виҫӗ хӗрачине те чӑваш тӗррипе веҫ пӗтӗмпех туса панӑ. Кӗрӳсене виҫӗ кӗрӳ туса панӑ, мӑнуксене туса панӑ. Юлташсене те туса капла парнеленӗ ӗнтӗ салфеткӑсем, куклӑсем. Тут не каламалла, ҫитет пулӗ манран. Вара Вӗсене вот мӗнле тӗллевпе ҫакӑн пек аслисем тӗрлеме пуҫларӑр наци тӗррипе питӗ илемлӗ вӗт-ха ҫыпӑҫуллӑ. Музей ҫумӗнче пирӗн музей ҫумӗнче кружок ӗҫлет. Пирӗн халӗ Озеровсен маларах тӗрлеме пуҫланӑ. Вӗсене курнӑ та алшӑллисем те тӑвас тенӗ, салфеткӑсем те тунӑ, саппунсем, яркӑч. Чун киленӗҫ ӗнтӗ вӑл. Хавхалантарса пырать ҫапла вӗт-ха. Пӗрех май выльӑх-чӗрлӗх кӑна пӑхса лараймастӑн вӗт-ха килте. Тем те ӗҫлемелӗх пур. Вара кӗрӳсем юратаҫ пулсан, ҫавӑн пек кашни ӗҫне ӗҫлесе панӑ пулсан, хӑвӑр та юрататӑр пулас. Ну, юратсах, кӑмӑлласах туса панӑ ӗнтӗ вӗсене. Ах, хунӗпе карчӑкӗн ун яланах кӗрӳсене юратмалла тет, кӗрӳсене лайӑх пӑхчӑр тесе. Валинке пӗлтӗр ушкӑнне те ҫӳреп те унта та кирлӗ. Валинке те ҫӳретрӗсӗр? Ман еще мӗн, 2013 ҫултан вара Кураккасси ялӗнче пӗчӗк ял пулсассӑн та Тарават фольклор ушкӑнне йӗркелесе янӑ эпир. Эп йӗркелесе ятӑм ӗнтӗ ҫичӗ хӗрарӑм эпир унта ҫӳрерӗмӗр. Пирӗн унта тоже ҫыпӑҫсем питӗ нумай пулнӑ. Ҫичӗ ҫыпӑҫтаран кашнин. Кӑҫал халь вунӑ ҫулхи юбилей пулчӗ. Юбилейпе пурне те грамотӑсем туса патӑм-ха ӗнтӗ вӗсене. Вот ҫак эсир ҫӳретӗр коллектива ҫалать-ха, кӗпесем ҫӗлетӗр, кашнишӗн ҫичӗ кӗпе. Сире укҫа парать-и патшалӑх уншӑн е хӑвӑр укҫапа пӗтӗмпе ӗҫлетӗр? Ҫул эпир веҫех хамӑр укҫаран. Хӑвӑр укҫапа тӑватӑр? Хамӑр просто юрлас кӑмӑл пулнипе эпир ытларах ӗлӗкхи чӑваш юрӑсемпе тухса кайнӑ тараватпа. Ӗлӗкхи асаннесен, кукамайсен юррисемпе. Кураккассинче пурӑнакансем эп Хыпарта ӗҫленӗ чух сирӗн яла пырсаччӗ. Ҫавӑнта Кураккассинче пурӑнакансем вӗсем ялти клуба хӑйсем йӗркелесе, мучаласемпе вӗҫ пӗренисене ҫуса клуб туса янӑ вӗсем. Питӗ ҫапла пуҫтарӑнса ӗҫлекен ҫынсем вӗсем. Пӗрне-пӗри ӑнланса ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа вӗсен палӑртнӑ тӗллевӗсем те пурнӑҫа кӗрсе пыраҫ. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Селло та эпир мӗнле каламалла, вӑрҫа кайнӑ 70 ҫул пулнӑ чухне стелла турӑмӑр, хамӑр укҫаран турӑмӑр. Халь кайран пире Волгоградран пӗр ҫапла ҫывӑх тӑван пулчӗ те, вӑл пире 186 пинлӗх мраморный плита лартса пачӗ. Халь унта пирӗн, мӗнле каламалла, брусчаткӑсемпе питӗ хитре тунӑ. Ӑна та пӑхса тӑратпӑр. Тата сакӑр кунта ватӑ салтак ҫӳренӗ, сакӑр пилӗк хатӗр Вӗсен ячӗпе улмуҫҫисем лартнӑ. Пирӗн сад та ӳсет. Ну, вӑрахӑн ӳсет, ну ӳсет. Вӑрахӑн ӳсет. Грушӑсем уже ҫимӗҫ пама пуҫларӗҫ. Ӑна Кирук карчӑк юрри тесе, Кирук карчӑкки юрри тесе калатчӗҫ-ха ӗнтӗ. Ӑна эпир Тараватпа нумай юрланӑ, унпа Шупашкара та тухнӑ наци конгресне. Шурӑ шупӑрне, шурӑ шупӑрне, ма ҫӗлетрӗм-ши? Шурӑ шупӑрне, шурӑ шупӑрне, ма ҫӗлетрӗм-ши? Куллен хавас, куллен хавас, ай ҫӳрес ҫук. Яш ӗмӗрне, яш ӗмӗрне ма ирттертӗм-ши? Эп Вырӑс Сурӑм тӑрӑхӗнчи Саплайка ялӗнче Иванова Эльвира Николаевна пулатӑп. Ҫак ал ӗҫӗсене курсассӑн сирӗн талантлӑ. Питӗ пултарулӑх курӑнать. Чӑн чӑваш тӗррине, чӑн чӑвашӑн тӗррине эсӗр халӑха кӑтартнӑшӑн сирӗн чӑнах та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн таврашра ӗнтӗ вырӑс форум тӑрӑхӗнче чӑн чӑваш тӗррисене эпир кӑтартман. Ну, халӑх ал ӗҫӗпе питӗ интересленет. Кам хӑй мӗн тума пултарать, ҫавна выставкӑсене тӑратаҫҫӗ. Ҫак тӗрӗсене пӑхсассӑн, эсир ӗҫленине курсассӑн, чӑваш халӑхӗн талантлӑ ал ӗҫ тума пӗлни нихҫан та сӳнмест тесшӗн. Сире пит пысӑк тав. Семенова Людмила Степановна. Эпӗ Элӗк муниципаллӑ округӗн культура тата архив ӗҫӗсен секторӗн ертӳҫи. Паян эпир ҫакӑнта, ҫак хӑтлӑ ҫуртра бизнес-инкубатор Дежина Меркурий пуҫтарӑнтӑмӑр. Пуҫтарӑнтӑмӑр икӗ паллӑ уяв умӗн. Пӗрремӗшӗ вӑл ҫывхарса килет аннесен кунӗ тата ҫывхарса килет пирӗн ҫак вырсарни кун чӑваш тӗрри кунӗ. Паян эпир кунта пуҫтараппӑр хамӑрӑн хӑтлӑ тутлӑ сӗтел хушшине ятарлӑ ҫар операцине кайнӑ амӑшӗсене. Амӑшӗсем те пур кунта, арӑмӗсем те пур кунта. Пирӗн Элӗк районӗнчи Элӗк муниципаллӑ округӗ те питӗ хутшӑнать ҫак ҫар операцине. Ҫавӑнпа та выставкине те ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та хӑнисене те чӗннӗ. Вот халь кунта шӑв-шав пуҫланчӗ, мӗншӗн тесен пирӗн мероприяти вунӑ сехетре пуҫланмалла. Пирӗн аннесем килме пуҫларӗҫ, мӑшӑрӗсем килме пуҫларӗҫ, выставка ӗҫлеме пуҫларӗ, ҫавӑнпа та шав, шав лайӑх вӑл. Тавтапуҫ. Мана Степанова Вера Ивановна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Элӗкри тавра пӗлӳ музей ӗҫченӗ. Унтах эпӗ Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи кружока ертсе пыратӑп. Ҫак кружока ӗнтӗ пирӗн Элӗк тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсем ҫӳреҫҫӗ, ачасен кружокӗ те пур. Паян ҫак курава эпир йӗркелерӗмӗр. Кунта кружока ҫӳрекен ӗҫченсен япалисем. Ытларах ӗнтӗ кунта Андреева Людмила Никитична Куракасси ялӗнчен япалисем, Озерова Нина Николаевна чӑн-чӑн мастер пирӗн питӗ лайӑх тӗрлет чӑваш тӗррисене. Тата ыттисен те кунта япалисем. Тавтапуҫ. Ырӑ кун, хаклӑ аннесем! Ырӑ кун пирӗн чи илемлӗ хӗрарӑмсем! Паянхи кун пирӗн йыхрава хапӑл туса ҫакӑнта килнӗшӗн сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Хӑвӑр ӗҫӗрсене пӑрахса, вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн йыхрава хапӑл тунӑшӑн сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Паянхи кун эпир аннесен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак уяв, паллах, ҫамрӑк уяв. Ӑна 1998 ҫулта Раҫҫейӗн пӗрремӗш президенчӗ килӗшӗвӗпе Борис Николаевич Ельцин кӑларнӑ килӗшӳпе йышӑннӑ. Ҫавӑнтан ӗнтӗ эпир ҫак уява хамӑр аннесене юратнине, хамӑр аннесене сума сунине, хамӑр аннесене упрама, сыхлама тӑрӑшнине паллӑ туса саламлатпӑр. Анне вӑл хӗвел ӑшши, анне тӗпел кукри, анне тӗнче ҫути, анне пурнӑҫ тӗрекӗ. Пурне те ыр кун пултӑр, всем доброго дня. Сегодня мы впервые проводим в данном формате окружное мероприятие, в формате круглого стола. Поговорим за столом и приуроченное ко дню, празднику Дню Матери. День Матери один из самых теплых, светлых праздников, который Наверное, для каждого человека, взрослого и не только взрослого, не только ребенка, но и взрослого человека, это праздник самый теплый, самый светлый, сердцу дорого. Ведь каждое мамино слово, доброе слово, мудрый совет нужен нам, взрослому и ребенку. Поэтому, дорогие наши мамы, я вас поздравляю с праздником. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия. Все было у вас все хорошо. И у нас все будет хорошо. Наступающим праздником вас. Я предлагаю, вот сегодня же у нас круглый стол, не стесняться задавать вопросы, наболевшие вопросы, какие-то, может быть, у вас будут пожелания ко мне, нашим коллегам, товарищам президиуму нашему. Поэтому я призываюсь к живому диалогу, где мы сегодня, возможно, какие-то для себя откроем вопросы, которые мы не решили. Если мы не сегодня, сегодня не сможем вам ответить, то обязательно мы постараемся вашу проблему решить в последующем. Мы вам сегодня здесь открыты. Призываю вас к диалогу. Енчен тесен ыйтусем ҫак фондра ҫуралмарӗҫ пулсассӑн та паянхи ҫак тӗлпулу вӑхӑтӗнче эсир вӑл ыйтусене пама пултаратӑр Александр Ильича. Хисеплӗ аннесем, эпир сирӗнтен каҫару ыйтатпӑр паянхи кун куҫҫуль кӑларттарнӑшӑн. Анчах та ваттисем калашле, ваттисем мӗнле каланӑ? Куҫҫуль вӑл тӳрӗ ҫулпа куҫран тухтӑр. Чӗре витӗр чӗрене касса тухиччен. Паянхи куҫҫуль вӑл тухмалли куҫҫуль. Тен, сире кӑшт куҫҫуль тухнипе паллах ҫӑмӑл пулмасть, анчах та пӗрле пӗр-пӗрин ыратӑвне туйса, пӗрле юнашар ларни, пӗрле ҫак ыратӑва ҫӗнтерни кӑшт ҫӑмӑллӑх кӳтӗр тесен те паян эпир ҫак ҫавра сӗтеле пухӑнтӑмӑр. Сирӗн пек аннесем ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗлӗнмелле ҫирӗп, вӑйлӑ ывӑлсене ҫитӗнтерни ҫак ҫӗнтерӗве паллах татах ҫывхартать. Ман кӗске кӑна, ну кӗске те мар, ман мӑшӑр кайнӑ чухне темле майлӑ та мӑшӑр та шӑллӑм та хӑйсен ирӗкӗпе кайса Темле майлӑ каласа пӑхрӑм, кирлӗ вӑл сана, сывлӑхсем те ҫамрӑксем пек мар, мана мӑшӑр каларӗ. Эп пӗр ҫамрӑк, пӗр-пӗр, ну, вырӑсла каларӗ, пӗр пӗртен-пӗр ҫамрӑк пурнӑҫне ҫӑлса хӑварсассӑн Пӗр ҫемьере пӗр ашшӗ юлсан ачасем ашшӗпе ҫитӗнӗҫ терӗ. Эпир иксӗмӗр ачасене ҫитӗнтернӗ. Шӑлӑм кайнӑ чухне шӑлӑма. Шӑлӑма та тӗрлӗрен ӳкӗтлерӗмӗр. Алена, эс ӑнланатӑн терӗ. Вӑхӑт иртет. Ҫак ятарлӑ операци ҫинчен истори кӗнекисем ҫинче ҫырма тытӑнаҫҫӗ, ачасене вӗрентме тытӑнаҫҫӗ. Ман Евсей киле килсен манран ыйтӗ те, пап, эс ҫав вӑхӑтра ӑҫта пулнӑ тесессӗн ман мӗн тесе калас терӗ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ аннесем, эсир ҫавӑн пек ывӑлсене ҫитӗнтерме пултарнишӗн сире ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Аннесене ҫухатса килекен аннесен кунӗ ячӗпе ыр кӑмӑлтан, чун-чӗререн саламлатӑп. Тавах сире Атте-анне, эсир пире ача чухне юрла-юрла сиктернине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире, атте-анне, эсир пире ӑс панине. манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире, атте-анне, эсир пире вӗрентнине. Ыр кӑмӑлпа ӑшӑтнине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Тавах сире, атте-анне, эсир пире сыхланине. Телейлӗ ҫул иленине эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Эпир манмастпӑр ӗмӗрне. Пирӗн ҫӗршывӗнче вӑл хӑйӗн историйӗнче тӗрлӗрен тапхӑр витӗр тухрӗ. Пирӗн пурнӑҫра пулчӗ хӑш-пӗр пӗр-пӗринчен сивӗнни те, уйрӑлни те. Ҫак паянхи пулӑм пире пурне те пӗрлештерет. Эпир каллех пӗрле. Ыратупа пӗрле, хумханусемпе пӗрле, чухне савӑнӑҫпа пӗрле. Тӗрлӗрен госпитальсем витӗр, тӗрлӗрен госпитальсенче пулма тӳр килчӗ. Ман сире пурне те шантарса калас килет. Пирӗн ывӑлсем, мӑшӑрсем мӗнле пулсассӑн та, вӗсене мӗнле йывӑр пулсассӑн та, вӗсем шанӑҫ ҫухатмаҫҫӗ. Ура, урасӑр-и, алсӑр-и, куҫсӑр-и, вӗсен ҫав-ҫавах куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ, вӗсем ӗненеҫҫӗ, вӗсем хӑйсене хӑйсем тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн те амӑшӗсен вӗсенчен вӗренмелли пур. Вӗсен ҫирӗплӗхне, вӗсен тӑнӑҫлӑхне, вӗсен сывлӑхне малалла ҫирӗп тытас тесен пирӗн ҫирӗп пулмалла. Вӗсен пек пулмалла. Мӗншӗн тесен вӗсене эсир ҫавӑн пек ҫирӗп тӗрӗс воспитани панӑ. Тепӗр хут питӗ пысӑк тайма пуҫ сире. Халь вара ман Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет председательне Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Юлия Мареева сӑмах парас килет Аркашне Леонидович. Хисеплӗ аннесем, ҫавӑн пекех ҫак ывӑл хӗрӗсене ҫуратса ӳстернӗ асаннесем те, кукамайсем те, аппасем, йӑмӑксем тата ҫавӑн пекех ҫак мӑшӑрӗсене Украина ҫӗрӗ ҫине ӑсатнӑ ҫамрӑк хӗрарӑмсем. Сире пурне те ҫак ҫывхарса килекен аннесен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑхпа, сывлӑхпа, вӑй-хӑватпах малалла утӑр. Аннен вӑйӗ, аннен пил сӑмахӗ тӗлӗнмелле пысӑк. Эсир, акӑ, хӑвӑр ывӑлӑрсене Украина ҫӗрӗ ҫине Тӑван ҫӗршывшӑн, ҫӗршыва упрассишӗн паттӑрӑн ҫапӑҫма кӑларса янӑ. Эсир каланӑ, эсир панӑ пил сӑмахӗсене ман шутпа сирӗн ывӑлӑрсем чӗре патӗнче усраҫҫӗ. Авалтан пирӗн чӑваш халӑхӗн амӑшӗн пилӗ тӗлӗнмелле вӑйпа тапса тӑнӑ. Вӑл шанӑҫ панӑ. Халь ывӑлсене те, сирӗн ывӑлӑрсене, мӑшӑрӑрсене те эсир мӗнле пиллесе кӑларса янӑ, ҫав пил сӑмахӗсене чӗре патӗнче тытса. Вӗсен кун-ҫулне тӑсма вӑй-хӑват парасса эпӗ шансах тӑратӑп. Валентина Тарават ҫак пек йӗркесем ҫырнӑ. Вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнать. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Ӑш сӑмахсем ҫине-ҫине калар. Пулсан анне е мӑшӑр юнашар килет-ҫке пур тӗнчешӗн пархатар. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Эсир вӑйлӑ. Эсир вӑйлӑ ҫын пулнине, эсир анне тивӗҫне туллин пурнӑҫланине, ачӑрсене юратнине эпӗ чунпа туйса тӑратӑп. Кашни каланине итлесе чунра ҫакӑн пек йывӑр пулсассӑн та эсир чӑтнине пурин те чӑтма, пурин те чӑтма Турри вӑй-хӑват патӑр сире. Турри чӑтӑмлӑх патӑр. Эсир мӗн чухлӗ чӑтатӑр, ачӑрсемшӗн мӗн чухлӗ кӗл тӑватӑр, вӗсене пил сӑмахӗсене аса илтерсе тӑратӑр, ҫавӑн чухлӗ сирӗн ачасене те ҫӑмӑлтарах. Малтанхи вӑрҫӑра та фронтпа тыл пӗрле пулсан ҫеҫ эпир ҫӗнтерӗве туптама пултарнӑ. Паян пирӗн ҫӗршыври халӑх пӗр ҫӗре чӑмӑртанни, амӑшӗсем, ачисем, тӑванӗсем эпир пӗрле пулни Вӗсем Украина ҫӗрӗ ҫинче ҫапӑҫаҫҫӗ пулсассӑн та, тылра ӗҫлекенсем те, ун чухне те, вӑл вӑрҫӑра та, хӗрарӑмсен тӳпи ҫак тылра ӗҫлессипе, фронта пулӑшассинче ҫав тери пысӑк пулнӑ. Паян та ҫавӑн пекех. Эпир те акӑ вырӑнсенче алса-нуски ҫыхса, ҫыхса пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Сӑмах май, вӑл пирӗн комитет пайташӗсем иртнӗ ҫул Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем. Эпир пайтах ҫӑм нускисем ҫыртса, унсӑр пуҫне пуҫтарса халӑх фронтне леҫсе панӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗн тӳпи ҫак тылра ҫапӑҫакан, пирӗн Украина ҫӗрӗ ҫинче ҫапӑҫакан паттӑр салтаксене пулӑшас тӗллевпе ҫакӑ пӗрле пӗрлештерсе пире те, эпир те Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем пысӑк тӳпе хыврӑмӑр. Ҫакӑн пек сеткӑсем пысӑк размерсене пирӗн хӗрсем 13 штук ҫыхрӗҫ ӗнтӗ. Пуҫ малалла пырать. Пӗрле пулар. Пӗрле пулсассӑн эпир вӑйлӑ. Пире никам та, нимле бендерсем те, нимле нацистсем те ҫӗнтереймеҫҫӗ. Пирӗн тата пӗр-пӗрин чунне пуҫтарӑнмалла тесе шутлатӑп эпӗ. Пысӑк тав сире. Паттӑр салтак ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен амӑшӗсем тата мӑшӑрӗсем. Эсир пулсан вӗсене ҫӑмӑл. Вӗсем шанӑҫпа пурӑнаҫҫӗ, киле килсен анне кӗтет тесе. Халӗ эпир те ҫамрӑк ҫынсем мар ӗнтӗ. Ҫапах та тӑван яла кайсассӑн, тӑван кил еннелле туртӑнсассӑн куҫсем темшӗн яланах аннене шыраҫҫӗ. Анне ӑшши вӑл ӑшӑтать. Вӑл ӗмӗрлӗх пире хӑйӗн чун юратӑвне парнеленӗ. Ҫавӑнпа пысӑк тав сире. Ырлӑхпа, сывлӑхпа пурӑнӑр. Эсир ӑсатнӑ ывӑлӑрсем тӗрӗс-тӗкел каялла таврӑнччӑр. Тавах сире. Сирӗн умӑрта чӑннипех те таятӑп пуҫӑма. Ҫав пекех эпир ҫак мероприяти пирки калаҫсассӑн Людмила Степановнӑпа шӑнкӑравласа калаҫса татӑлсассӑн сирӗн район ертӳҫисем ҫак салтак амӑшсене пуҫтарассине хӑйсем ҫине яваплӑ тесе сире паян ҫакӑнта пуҫтарчӗҫ. Эсир пӗр-пӗринпе калаҫса, сӳтсе яма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех ыйтусем пулсассӑн сирӗн ертӳҫӗсем ҫак ыйтусене татса парассипе ырми-канми тимлессе, ҫывӑх вӑхӑтрах ҫак ыйтусене татса парасса шансах тӑратпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, Чӑваш наци конгресӗ вӑл чӑвашлӑхшӑн тимлет. Пирӗн чӑвашсен ырӑ йӑла-йӗркесем пайтах. Эсир ҫак йӑла-йӗркесене тӗпе хурса пурӑнни пӗр самант та иккӗлентермест. Людмила Степановна Семеновӑна эпир Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Людмила Степановна, малашне те ҫакӑн пек пулса пӗр ҫынна ыр тусассӑн та вӑл чӗрере савӑнӑҫ парать, шанӑҫ парать. Тайма пуҫ, тавтапуҫ культура аталанӑвӗ шайне пысӑк тӳпе хывса ырми-канми тимленӗшӗн, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Халӑхпа пӗрле пулсассӑн эпир вӑйлӑ. Пӗрле Тайма пуҫ Сывлӑхпа Турӑ упратӑр сире пурне те. Калама сунма йывӑр. Мӗншӗн Юлия Петровна хӑйӗн салам сӑмахӗнче пӗтӗмӗшле пӗтӗмпех каларӗ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ аннесем, ирӗк парсамӑр паянхи уяв ячӗпе сире пӗчӗк парнесем пама. Ман юратнӑ ялӑм, ман мухтавлӑ ялӑм, илӗртетӗн кӗвӗленипе. Маншӑн эс чи сумлӑ, маншӑн эс чи хаклӑ, Куна-кун пыратӑн ӳсӗнсе. Эп сана манса каймап нихӑҫан, юлан эсӗ манӑн чӗрере. Сан ҫинчен эп юрлатӑп савӑнса, ман юратнӑ тӑван ял. Эп унта ҫуралнӑ, эп унта халь ӳснӗ, такӑрлатнӑ аслӑ урама. Маншӑн эс чи хаклӑ, маншӑн эс чи сумлӑ, унран кун пыратӑн ӳсӗнсе. Эп сана манса каймап нихӑҫан, юлан эсӗ манӑн чӗрере. Сан ҫинче эп юрлатӑп савӑнса, ман юратнӑ тӑван ял. Эп сана манса каймап нихӑҫан, юлан эсӗ мана чӗрере. Сан ҫинче эп юрлатӑп савӑнса, ман юратнӑ тӑван ял. Кирек ӑҫта пулсан та, кирек мӗнле пулсан та, тӑван яла, тӑван киле, тӑван хваттерпе аннере нихӑҫан та ан манӑр. Санинче эп юрлатӑп савӑнса, ман юратнӑ тӑван ял. Ман юратнӑ тӑван ял. Ман юратнӑ тӑван ял. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Тата ҫавӑн пек ман паян каласа хӑварас килет, енчен те сирӗн кӑмӑл пулсассӑн ҫакӑнта пирӗн куратри сетка пур, вӑл паллах хатӗр. Анчах та эсир хӑвсамӑр ятран ҫанта пырсан унта пӗр кӗтесре хунӑ пӗчӗк ленточкисене хатӗрӗсене хӑвӑр чунта мӗн пуррине каласа пӗрер е икшер камӑн мӗн чуль кӑмӑл пур ҫыхса хӑварма пултаратӑр. Ӑна эпир парса яратпӑр. Людмила Степановна ҫак сеткӑна черетлӗ гуманитарлӑ пулӑшупа йӗркелесе парса яраҫ. Эсир пӗлсе тӑрӑр, сирӗн пӗчӗк тӳпе пӗчӗк ҫыхӑ ҫанта пӗр кӑна мар салтака мӗнле те пулин вирсӗр тӑшман пулинчен нимелле хӳтӗлет кӑтарт. Эпир ырӑ каҫ пултӑр тепӗр хутчен пурне те тавтапуҫ сире, аннесем. Эпӗ те анне. Ман икӗ хӗрача, ман кӗрӳсем пур, вӗсем ывӑл пекех. Анне чунне, анне чӗрине, анне мӗнле хумханнине, мӗнле ачасене юратни эпӗ те туйса курнӑ, эпӗ туятӑп паян куна та. Эпир сире валли паян ҫак уява ӗнтӗ ҫавра сӗтел, ҫавра сӗтел хушшинче унта калаҫаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юррисем те пулчӗҫ, юррисем пирӗн вӗҫленчӗҫ. Халӗ вара эп хам та юрлатӑп. Ҫавӑнпа эп сирӗн ума тухса тӑтӑм, но ман пӗр услови, енчен те ҫак кукӑльсене ҫиместӗр пулсан, эп юрламас. Ҫак кукӑльсене ҫимелле, сӗтел ҫинче ним те хӑвармалла мар, вӗсем сире валли кӑмӑлпа Элӗк райповӗ пӗҫерсе, ҫӗрӗпе пӗҫерчӗҫ. Ун хӗрӗсем мӗнле чейсем йӑтаҫ. Тахҫанах юрламан, кӑмӑлтан, чунран сире савса, сире хисеплесе, сире валли пӗр ҫавра юрӑ. Тутлӑ пултӑр апачӗ, ҫийӗр. Эп пӑхса тӑрап, эп хам юрлап, но эп пӑхап, ҫийӗр. Чейӗ ҫитмест те ак ҫапла, ҫӗклӗр те ак ҫапла. Камӑн чей питне? Шыв нумай унта. Ҫеҫпӗл чечек пулатӑп, кӑшӑлтатса тухатӑп, шӑнса кӳтнӗ чӗрене Тинӗселле ишери, пӗр юханшыв хулари, тинӗселле ишери. Пӗр санпа кӑна курнӑҫӑма, пӗр санпа кӑна чунӑм савӑнать. Юх, юх, юханшыв, сан юхмалла малалла, хуйха варанмалла, пурӑнмалла малалла. Юх, юх, юханшыв, сан юхмалла малалла, хуйха варанмалла, пурӑнмалла малалла. Тавтапуҫ. Ҫиер, ҫиер. Вӗҫсе вӗҫсе пырать кӑвакарчӑн, кӑвакарчӑн, кӑвак кӑвакарчӑн, ай пулами, ай пулами. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пусине кирлӗ мар. Хамӑр тӑван сывӑ пулсан пенсонурҫа кирлӗ мар. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пусине кирлӗ мар. Хамӑр тӑван сывӑ пулсан пенсонурҫа кирлӗ мар. Ешӗл йӑмра ҫулҫи ай ласкана, ай ласкана. Давай юрлар тӑвансем, ай савӑнса, ай савӑнса. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пусине кирлӗ мар. Хамӑр тӑван сывӑ пулсан пенсонукҫа кирлӗ мар. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пусине кирлӗ мар. Хамӑр тӑван сывӑ пулсан пенсонукҫа кирлӗ мар. Манӑн чунӑм сире ай юратать, ай юратать. Савса юратмасан ай мен туда, ай мен туда. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пусине кирлӗ мар. Хамӑр тӑван сывӑ пулсан бензин кирлӗ мар. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пусине кирлӗ мар. Хамӑр тӑван сывӑ пулсан бензин кирлӗ мар. Те завадыр эсир, те замастӑр, те замастӑр. Савнӑ пекех туянать, ай чунӑма, ман чунӑма. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пулчӗ кирлӗ мар. Камӑн тӑван сывӑ пулсан пенсонукҫа кирлӗ мар. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пулчӗ кирлӗ мар. Камӑн тӑван сывӑ пулсан пенсонукҫа кирлӗ мар. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пулчӗ кирлӗ мар. Камӑн тӑван сывӑ пулсан пенсонукҫа кирлӗ мар. Ярам, ярам, шура шӑрҫа пӗр пулчӗ кирлӗ мар. Камӑн тӑван сывӑ Пин сум укҫа кирлӗ мар. Пуянлӑх пирӗн ывӑлсене, тӑвансене, мӑшӑрсене тата панти ҫак ҫавра сӗтеле паян кӗвӗпе илем кӳрекен пирӗн пулчӗ. Владимир Иванович Терентьев, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, вӑл та виҫӗ маттур хӗр ашшӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пысӑк тав сӑмахӗ, сире пысӑк тав сӑмахӗ. Паянхи кун хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр килте ӗҫсене пӑрахса ҫак ҫавра сӗтеле хутшӑнма хапӑл тунӑшӑн сывлӑх сире тепӗр хут. Пӗр-пӗрне пулӑшӑр, пӗр-пӗрин патне шӑнкӑравласа, интересленсе тӑрсассӑн сирӗн пурнӑҫ ҫӑмӑлтарах пулӗ тетӗп ҫавӑнпа та тепӗр хут уяв ячӗпе сире. Пӗр-пӗрне ан манӑр, пӗр-пӗрне пулӑшса пырӑр, пӗр-пӗрне ыр сӑмахсем калама ан манӑр. Тепре тӗл пуличчен. Арҫынсем сывӑ пулаҫҫӗ. Турипа пӗрле, тури малта, паттӑр хыҫалта. Спасибо вам большое, здоровья, крепкого, крепкого здоровья, счастья, побольше. Все будет хорошо. С нашими молитвами.